Tsiku limenelo linali tsiku la chipulumutso. Mu mzinda umene ndakulira ndimachoka kwathu kupita ku dera lina. Ziyangoyango za ku chipembedzo chakale zidakali mthupimu, koma chisankho chakuti nditumikire Mulungu, Mulungunso wandiyitana, ineyo ndavomera. Mpingo wa Mulungu nthawi inali yopweteka kwambiri, kutembenuka mtima Mulungu kundiyitana, koma moyo unayamba kuyenda mopweteka kwambiri. Ndinapeza pamalo pena azimayi akuimba nyimbo imeneyi, akunena kuti sindifuna kufa ngati Felike. Ndinayimvera kutali, thupi langa, moyo wanga, nzeru zanga sinayamba kugwedezeka. Kwina kwake kukumveka kuimba. Ndiyandikire pafupi, nthawi imene ndimapeza azimayi akuimba, wachikulirepo ngati ine, koma ndikulira misozi. Zachilendo chipembedzo cha 7th day, kumuona munthu akulira sanganalira ndira, aliyense anangoti chete. Ndikudziwa kuti akadakhala mapente akadadziwa kuti china chake chikuchitika. Koma chipembedzo chathuchi chimene ndinkachitacho nchoti sitinaphunzire nkale lonse, ndipo nchachilendo. Kulira pamene pakuchitika za Mulungu kumafanana ziwandawanda ngati tili ku 7th day. Ndanango ndiyang'ana chete opanda kundithandiza wina aliyense, koma mtima wanga unali kuthawathawa kufuna khomo lakuti ndipulumuke kotheratu, chifukwa mthupi mwanga nkuti zirubwerubwe zili pa ndandanda wotuluka sizinachokeretu. Anabwera mzimayi ameneyo anati, mukulira chani bambo? Tamba nimwachoka kaye mukutisokoneza kuyimba. Ndinasuntha kuseli, anayiyambanso nyimbo kuti ndiyende ndikatulukire mtala amene mwakhala mtawuni ya Lilongwe, kuti nkatulukire pa wakawaka chifukwa kunali chokuseli kucha. Nyimbo imene inali kuzunza moyo wanga. Ndinabwereranso pamene azimayi anasimikiza kuti munthu uyu akhoza kukhala wamisala. Anasiya kuyimba nkumanong'onezana. Ndinachokapo ndikuzungulira kuseli kukhala kobisala kuti asandione. Anapitilira kuyimba nyimbo. Ndinamva mthupi mwanga kuti chinthu china chake chikutuluka. Kuchokera tsiku limenelo sindifuna kufa ngati Felike imakhala nyimbo imodzi apa mtima panga, ndipo Ambuye Mulungu wakumwambamwamba akudaliseni azimayi. Kodi kuyipa kwangaku kunachoka kuti? Kuyipa kwangaku kunachoka kwa ndani? Pakuti ndikawerenga Bible limandiuza kuti zilengedwe zonse za dziko lapansi kulibe padali madzi, ndipo mzimu wa Mulungu
amafungatira pamwamba pa madzipo mwa njira ina munthu kunalibe chilichonse chimene inu ndi ine ndingachiganizire kunalibe, amangotiuza za madzi okha. Kupita m'buku la Genesis, ngakhale m'bale wake wa Genesis Yohane amanena kuti pachiyambi Mulungu analenga, ndipo atalenga anaona kuti zonse nzabwino. Choyipa changachi chidachoka kwa ndani? Pakuti wolenga ni Mulungu amene analenga zonse zabwino. Choyipa changachi chachoka kwa ndani? Ndi uzunzika chifukwa cha choyipa chimenechi. Ni ulephera kukhala pabanja chifukwa cha choyipachi. Chidachoka kwa ndani? Pakuti nkakwatiwa nuthamangisidwa, nkakakwatiwanso akundithamangisa. Ndili ni choyipa chikhalidwe, amuna akulephera unisunga chifukwa cha chikhalidwe ichi. Choyipa changachi chidachoka kwa ndani? Nusowa mtendere tu ina Ambuye ndithandize masana wano, pakamutandiuza kumene kudachoka choyipa changa. Numva kupweteka. Nkamayenda m'mudzi ndikamuona munthu dovu likuukha ntadya, kumamva kukoma nkamadya nyama ya munthu. Choyipa chimenechi chidachoka kwa ndani? Ndimafuna ntasiya koma zundikanika. Choyipa changachi chachoka kwa ndani? Uzunzika. Koma mukanditengera kumalemba mukundiuza kuti polenga zonse zidali zabwino, phatikizapo Satana kuti mudamulenga wabwino kwambiri. Mudzichemerera choncho kuti inu Ambuye kumwamba palibe choyipa chimene mudalenga. Pamene mumalenga Yesu analipompo amene ine ndimatsata, ndipo nonse pa utatu wanu munavomereza kuti zili bwino, nanga choyipachi chidachoka kwa ndani? Ndili m'milandu masana wano, Ambuye mundifotokozere. Zuniwawa kuti msinkhu ndiliwu ndikoza makhumbira kamwana ka 14 years kuti gone nako. Choyipa chimenechi chidachoka kwa ndani? Ini nkhawa Ambuye ndikumva mbiri kuti posachedwa mubwera kudzaweruza dziko lapansi, koma choyipachi chidakandivuta mpaka lero. Nimakanika ine kukhala ni mkazi mmodzi akwana anayi kapena 4, mtima wanga upumula. Choyipatu ichi chimenechi chidachoka kwa ndani? Pakuti Bible likundiuza kuti zonse zinali zabwino. Ngachangachi chachoka kwa ndani? Mundiuze Mulungu, thupi langa ndilotopa, ndasausika ine ndikuyipa kwangako. Pantundu tukanika kukhala akhomoiro amanena za ine, ndipo ndizoona amanena dizaini. Mtima wangawu ndikaona achimwene wanga akubwera kudzapempha mchere, umatupa eti mchere wa mdzanja, koma umva upweteka kuti china chake chikuchoka mthupi uli mchere. Choyipa chimenechi chidachoka kwa ndani? Sinuchifuna ine mundithandize Mulungu pamene ndikukwangula msonkhano uno, ndilandire chifundo kuchoka kwa Mulungu. Choyipa chimenechi chidachoka kwa ndani? Kuti ndikhoza kuchosa chifundo nnali nacho lija, nikumpanilira munthu wamayi, numenya manu nkuchoka, nkamaliza mtima kupumula kuti ndamenya. Kenako chisoni, kodi chimenechi chidachoka kwa ndani? Mtima wanga woyipa chonchiwu dachoka kwa ndani? Ndithandiza Ambuye ndisadakwangule dongosolo la nthawi ya moyo wanga, pokhala ni moyo mdziko limeneli. Munsonkhano uno tisadafike pokocheza, mundithandize, mundiyankhe choyipa changachi chidachoka kwa ndani? Ndinganamizire Satana pano kuti ndi amene akubweretsa choyipachi, ndivomere kuti koma nkamafufuza mbiri yake mumve nawo mbiri. Ine ndili mafunso lero, choyipa changachi chidachoka kwa ndani? Ezekiel
chapter number 28. Verse number 13 muzitsika. Ni mafunso choipa changachi. Chida chonga kwa ndani. Ndikumva kupweteka. Sindifuna lero kupitirira. Choipa chimene chichidakali mkati mwanga. Chida chonga kwa ndani. Ezekiel chapter 28 verse yake ya 13. Unali Edeni munda wa Mulungu, mwala uliwonse wa mtengo wache unali chofunda chako: sadio, topaz, diamond, berulo, soham ndi yasipi, safiro, nofki, dereketi ndi goldi. Malinganga ako ndi akazi ako anakutumikira siku lolengedwa iwe. Zinakonzekeratu 14. Unali kerubi wodzozedwa wakuphimba, ndipo ndinakuyika unali pa phiri lopatulika la Mulungu. Anayendayenda kutakhala kuti pamenepo ndili pa graduation. Satana wapanga graduate, walandira makrediti onse oyamikira. Mwaiye ndiye kuti munalibe cholakwika. Choipa chidachoka kwa ndani. Mundithandize, mwakonzakale malo ofikira abantu osachita bwino ku Gahena. Sindifunako mpaka lero mutandifotokozera, mtima wanga ukusweka. Choipachi chidachoka kwa ndani. unayendayenda pakati pa miyala ya moto 15. Unali wangwiro njira zako chilengedwere iwe, mpaka chitapezeka mwa iwe chosalungama. Chidachoka kwa ndani. Kakhaleni m'bale wanga, chidachoka kwa ndani. Sandibweteke Mulungu osalakwa mwina ine. Chachoka kwa ndani. Choipa. With a calculated statement, your photocopy and Ezekiel. Akunena ndio amekozwa Satana za ungwiro wakulu ochedwa Lucifer. Anali abwino mpaka kuhapa samwai okhala munda wa Edeni. Choipa chidachoka kwa ndani. Ndikadalira chifundo lero kuchoka kwa Mulungu. Mundithandize. Potsika musi akuti unali wangwiro iwe, unali kerubi iwe, akupitirira kumuyamikira uchadaira tikuti choka oipa iwe Satana, umadya anthu iwe, ndamene umandipangisa ukhala hula iwe. Koma Bible pano likufotokoza zinthu 6 akuluwa mpaka anayitanidwa nkumayendayenda m'munda mwa Edeni. Bible likuti mpaka choipa chinapezeka mwanda chinachoka kuti. Mpingo wa Mulungu tili masiku osiriza, ndipo moyo ukufika masiku osiriza. Ukufunika mtima wa munthu ukhale ukusinkha zacholemera chochedwa chimo chimene umafuna utachisiya koma chikukanika. Tipeze gwero ndi maziko amene chidapezekera. Bible likuti unali mu Edeni iwe, munda udali wabwino, koma choipa chidachoka kuti. Kuti mpaka lero ndiyambe kumatchedwa hule. Choipa chidachoka kwa ndani. Ana Mulungu, mudayamba mwalingalirapo kodi ndikusinkha tsiku lina, tsiku limene munayamba kukhala woipa? Choipa chidalowa liti mkati mwanu? Nanga mmene chinkalowa chidabwera ndi ndani? Kuti inuyo mukhale mmene mulili lerolo, pamene mwakhalapo mukhale ochimwa mmene mulilimo. Tsiku limene chidalowa choipa chidalowa liti? Kodi mukulidziwa tsiku limenelo? Kapena mumalitenga kukhala tsiku lopanda ntchito? Bible likuti mpaka choipa chidapezeka mwa iwe.
chikuchokera kuti chiyambi chakukhala woyipa chimachokera kukukhala wabwino, ndipo munthu samakhala woyipa asanakhalepo wabwino. Choyipa chimabwera pakati pa chabwino ndi choyipa. Pakatipa mpamene pamakhala mastermind wokukhazika woyipa kapena wacha wabwino. Kodi zikumveka zimenezi? Ana Mulungu, tili m'masiku akumapeto amene chikhristu sichikufunika kuyenda nacho myanga ndi kunsi kwa ironi. Tikapanda kuganiza bwino za chinthu ichi chotchedwa choyipa chimene chimatipangitsa ife kukhala pakati pa chipembedzo koma tidakali wochimwa, kodi choyipa chapezeka bwanji mkati mwanu? Obwera nacho ndapo ngakhale Bible pano likuti mpaka choyipa chidapezeka mwanda mwayo, kutanthauza kuti mkulu yanali ni mbiri yabwino. Sono mafunso wochuluka wosoweka kuyankha koma kukhala ni nthawi, koma lanu liyambire pomwepo funso. Mudayamba kukhala woyipa liti? Kuti mufike saizi mwafika leroyi ndi kufika poti we nchitsere kwete chosaziona ngakhale msinkhu, ukuganiza kuti kuyipa kwakoko kudayamba liti? Ukazindikira chiyambi chakulakwa kwako lero uchiyambanso chiyambi chakuchita bwino. Mukazindikira mmene munagwera kuti choyipa chidapezeka motere, pamenepo ndi pamene muyambe kudziwira. Statement ndikupeza pano, ndikupeza kuti akuluwa choyipa kuti chipezeke ndi chifukwa cha state imene iwowo amakhala mu nthawi iti imeneyi. Inali state ya ulemerero ya ntambasale, ndi imene inachita invite choyipa kuti chibwere. Koma ndili niwena pano ndi woyipa chifukwa cha mavuto. Mangani mavuto mmene anapezera afika point yolandira makobiri kwa adani. Ndikunena kuti mankhwala nkathira ndini chifukwa cha umphawi. Umphawi ungasogolera kuitana choyipa. Ulemereronso umasogolera kuitananso chani choyipa. Bible pano likutiuza kuti mkulu uyu wotchedwa Satana anali m'munda mwa Edeni, ndipo Bible mmene likulongosolera likufotokoza zinthu za mtengo wapatali mpaka kumuyamikira kuti ankagona pa miyala. Akunena siliva ndi golide. Ndekuti mmene choyipa chimakampeza nkuti ali pa mtambasale wa dziko lapansi. Ana Mulungu, ndimafuna ndikusamaliseni mochenjera kwambiri masana wano. Ndikutheka kuti nyengo ya mtendere imene tikuyendamo ikoza kukhala airport yoterera choyipa. Ufulu umene Mulungu watipatsa chikoza kukhala chiyambi chakukanika kwathu kufika mu ufumu wa Mulungu. Taonani chimene Satana akupanga nyengo ino, talioneninso dziko limene likupanga nyengo ino. Ndikuchulusa mtendere kuti choyipa chipezeke mwanda mwayi. Chabwera ni ndani choyipachi? Kuti inu ndine lero tikhale oyipa mmene tilimo. Ana Mulungu, chapezeka bwanji chinthu chimene Mulungu akudana nacho lero mmene mulilimu mukudana ndi Mulungu chifukwa choyipa chili mkati mwanu, koma maziko akuti choyipa chichibwere ndi Satana kapena mtendere kapena mavuto. Chifukwa pamenepo mukawerenga mupeza zinthu zingati? Amen. Pali mtendere ndija, koma pakati papa panayamba kutchulidwa wina wotchedwa cha Satana. Ndi amene tikoza kuona ngati tikakhala pa mavuto akutipangisa kuti tichimwe, tikakhala ndi mtendere akutipangisa kuti tichimwenso. Kodi zikumveka?
ndiye kuti funso lini lakuti ndiye kuti choyipa kuti chipezeke mwa inu chapezeka bwanji? Mukapeza kuti ndi zisankho zimene anthu timasankha. Tsiku lina mukakhumudwa mukakafika pa nzera wolandira mphoto imene mudapanga ku dziko lapansi, mukapeza kuti mukuchongetsa machimo ena opanda Satana kusayinira chikalatacho cha tchimolo, palibe signature yake, wangochimwa munthu choti ni wapusa, alibe kusankha koyenera kofuna kulemekeza Mulungu, sazindikira kufunika kwa Mulungu ndi Tate amene adamulenga, samatha kusankha malo mwake akukokomeza kuti Satana ine uti Satana wacho opanda nzeru uliwe mwini chifukwa cholephera kusankha. Kodi zikumveka izi? Mpingo wa Mulungu, dziko lapansi likubweretsa zinthu zosiyanasiyana, tikapanda kusankha tichimwa machimo opanda osayinira. Choyipa chapezeka mwa iwe chabwera ndi ndani? Kodi zikumveka ngati zimene zalamuka? Mukuganiza kuti amakhala ali Satana zikamabwera zinthu basi nthawi zonse muganiza kuti ndi Satana, osakhala kuti iwe sokusankha kwakuvuta. Kodi zikumveka izi? Satalika ndikuzena nyamatayi, ife amene tayendapo Satana ndikoza kukufotokozerani kufoka kwake ndi mzimu Satana. Popeza ndi cholengedwa cha uzimu, munthu ndi Satana wamphamvu kwambiri ndi munthu, chifukwa Satana akapita pa munthu amakapeza zinthu ziwiri, mzimu ndi thupi. Kodi zikumveka izi? Mzimu ukuchoka kwa Mulungu, thupi likuchoka sokwaya. Mukantenga Satana kuti mukafole mukalandire, ndiye kuti amene adalandira zochuluka ndi munthu kusiyana ndi Satana, chifukwa Satana pochoka kwa Mulungu anatenga thupi la ungelo lokha, la uzimu lokha, zatha. Thupi ili ndi linalo ila sadatenge. Kodi ndikumveka ine? Ndikumveka ine anamu? Na tamvera, pamene tikufika pamaso pa Mulungu, inu ndine, Satana ali apa, Satana ali mzimu yekha, thupi alibe. Ndiye ife amene tacheza naye akamapita kwa munthu kuti akanchimwitse, amayima kaye kuganiza kaye zinthu ziwiri, thupi palokha limatha kupezeka ndi ungwiro umene Satanayo sangakwanise kugwira, chifukwa perfection ya chilengedwe cha Mulungu mmene amalilenga thupi, Satana ali ndi full information kuti chimenechi ndi chifanizo cha Mulungu. Pofuna kugwira thupilo amacheuka kaye kuyang'ana uku ndi uku, zitengera thupilo likayang'ana mulu wa zinthu zimene Satana wapanga, nkukatengako zimene Satana adapangazo, pamenepo Satana amapeza polowera. Koma ukakana zonse zimene Satana waziyika mdziko, thupi lanulo silingagwidwe wamba ndi Satana ndiyerekeza. Kodi zikumveka zimenezi? Nanga choyipa chidachoka kwa ndani? Amen pino. Amen. Masiku wena ziwanda zikalowa mmakomo mwa anthu, zimatuluka mnyumbazo opanda kugwira thupi lililonse, chifukwa thupilo palokha limakhala ndi ulemerero wa umulungu, chifukwa munthu ndi cholengedwa cha Mulungu.
kotera kuti ngati inu ndine mu nthawi ya kumapeto ngati inu sitingakhale ndi chithunzithunzi chodziwa kuti ine ndi ziwiri pamaso pa Mulungu. Satana nchimodzi. N'chifukwa chake malemba amanena kuti ife ndife oposa angelo, ndipo tikalamulira angelo, ndipo tikaweruza angelo. Ameni, mpingo wa Mulungu. Sono kunewezeka kumene munthu ali nako ndikuti anambera kudziwa zakufunika kwake kwa iweyo pawekha. Ndiye chifukwa kuti sumadziwa kufunika kwako zimapangisa kuti Satana azikupezerera ndi kumaseweresa zinthu zako zomwe nkumakubonitsa koma zili zako chifukwa cha ubulutu umene tili nawo lero. Tidziwe kuti munthu amaposa Satana. Ameni, mpingo. Chifukwa chake thupi likalengedwa ku dziko ndi limene limayang'anana ndi zinthu zingati ziwiri zija: ulemerero kapena mavuto. Ameni, mpingo. Mmene inuyo mungasankhire ndi chimene inu mungafune kuti chikhale ndi chimene chimakhala, ndipo Satana sangakuletseni chimenecho inuyo mukasankha. Ameni, mpingo. Koma mwina kuzindikira kwa kufunika kwanu pamaso pa Mulungu ndi kumene kumakhala kosausa mtendere. Ndi pamene tsopano ana Mulungu tikuona mafunso ochuluka akubwera pa moyo wathu kuti nanga zoyipa zimene tili nazozi zinakhala bwanji mwa ife. For Bible likuti anali wangwiro mu Edeni mpaka pamene choyipa chinapezeka mwa iye. Ana Mulungu mawu awa akutipasa chithunzi chakuti zoyipa zimachita kubwera. Munthu sanabadwe koma choyipa chimachita kubwera. Ndiye lero msonkhano uno mmene chinabwerera leronso tikhale ndi mwayi ochichotsa kuti tibwerere pa ungwiro. Thupi likhalera mzimu akhalenso ziwirizi zikangokhala perfect pamaso pa Mulungu, Satana samabwera mkutani komwe nkubwera komwe, amayima patali chifukwa zonse ziwirizi iyeyi amadziwa kuti ndi zamphamvu chifukwa zinachoka kwa Mulungu. Koma chifukwa chakuti amaba kusazindikira nkuyika mwayi, nkusazindikira kwanuko mumalitenga thupi ndi kumpatsa, ndi amabwera ni mazingano nkuyamba kulibaya chui. Akalibaya nthawi yomweyo amabwera kusapereka mayankho achimene watanicho wabaya chicha. Kodi zikumveka zimenezi? Ayikaminga ukangoponda amakuza kuti timachosa mphinifo. Mwayiona nkhani imene? Ameni. Atamanga ayika chifuwa nthawi yomwe timachosa mzima tabuleti dzikudzikulu. Dzima chedwa TB chakuti dzikulu chonchi mzime timamwa koma wayikamoyika. Kodi zikumveka zimenezi? Tsopano tikapanda kuzindikira bwino tidzaganiza kuti zoyipa zonse zimabwera ayi, zoyipa zimabwera ndi chisankho cha moyo wa munthu. Amen. Chimene mwasankhacho ndiye Satana amathamangira kuti asankha uhule basi papala kukuponyera tasungwana. Kodi zikumveka zimenezi? Asankha kuba basi waunda papala kukuponyera timadiru tambirimbiri kuntchito. Chifukwa chachani? Cha chisankho chimene niyo ndiye pali machimo amene munthu akalandira chilango palibe signature ya Satana. Kodi zikumveka zimene? Bible likuti anali kerubi mpaka choyipa chinapezeka mwanda. Ndikuti choyipa chinachita kutani? Kuchokera kuchisankho chimene Lucifer anasankha. Kodi ndikunena pano? Zikumveka na Mulungu? Ameni, mpingo wa Mulungu.
mukusankha bwanji masiku akumapeto anu. Masankhidwe anu ndizo lakalaka zanu za moyo wa nthawi ino ndizo zimene zikakuotcheni ndi kukupasani chilango. Sono tuti kamanena za chilango, okondedwa chilango chilipodi. Amen. Amen. Kaya akudziwa ndi Ambuye. Amen. Foma chali chathu nthawi zina muna zimene zonde zoona, ine ndakonzeka kumvera ngati chili choonadi. Amen. Kanza bosa ndi Ambuye atithandize kuti tikufalisa bosa. Tonse timamva kuti tikazamaliza ulendo wa nthawi ya pansi pano tikukalondera chilango. Bible likuti abwino kumoyo osatha, oyipa kuimfa ndi nyozo. Osataniso analemba kuti osathaso momwemwe ndiye zinabwera zipembedzo ndikuzana kuti ayi mukakhalako kanthawi kochepa ndiye mukataniko. Kodi zimveka zimene akuti mukangoti pya basi ndiye Mulungu akangokhala pasi basi pe kumayang'anira atwaibu akupya atu angokhala pe zonama asakayang'anira chochoya mukangoti pya basi mwataniko. Akulu tu ndiye 7 kuli kuchimwa atu sinanga akuzati akangokhala kwa wiki yachiwiri ataniko abwerako. Akulu ndiye kuli kumwa kusokoneza pa chalichi kunena na miseche kudyana chilungamo to akumachidziwa akuti ngati ndingaferero 1 week nkakupeza. Kodi zikumveka zimene? Amen. Amen. Ndatamangira ku nyumba kwa zanga ndikuti akulu ndi zikhala bwanji akuti amwene ndalama zondatengadi 18 million. Ndiye pano pamene musana apeza alamu anu ndawo zoti ndalama zakata akabise. Koma ine sindikuthawa andimanga ndikangokhala koja mwezi wilolo 3 years palibe kanthu ndalama ndizaita. Kuti mukuona chinthu chimene chanamu ndi chimene Khristu lakuta akupanga. Chifukwa chipembedzo chathu chatiuza kuti tikangokhala pang'ono kutaniko. Kodi maganizo ndi ziphunzitso zimenezi ndili ndi funso kuti choyipa chidachoka kwa ndani kuti mpakana akamulimbitse mtima munthu kumuuza kuti kugahena kuli bailout. Kutanthauza kake tunkumeneko kugahena kuli bailout. Ana Mulungu kapena chifuni wa Mulungu. Ngakhale kuti ife tidakhalako ku chipembedzo cha Satana tayendapo ndi Satana ndimadziwa ndithu kuti si zonse zimene Satana adanena zimene zili zota. Ndipo mmene tabwera kwa Mulungu ndife okonzeka kumvera zimene ana Mulungu angatiuze. Koma ndikupasani statement imene Satana adandiuza. Hakunena kuti kuli bailodochi. Bailodochi ndi area 2. Akati area 2 ndiye kuti akunena kuja kugahena. Ndiye amafotokoza kuti tiyeni tidyeretu tichitiretu zonse chifukwa tikadzachoka pano ine ndilibe kokasunga anthu. Last destination yathu ya ife ulendo tunyamuka tikuyenda matalakiwo kothera kwake ndi apo. Ndiye mukakhala mkalasi ku chipembedzo cha Satana amajambula uku gahena uku paradiso live ngati amabisa. So kukunyengererana komati mukakhala wiki imodzi ku sataniki kulibe amakuuziratu ukuku nkokhala muyaya. Umboni wake amasegula Satanic Bible chapter number 18 verse 20 imanena za kukhalitsa kwa mizimu yosamvera kugahena. Byerantu gawo B anayika mawamini. Kodi zikumveka zimenezi? Mutanitu ngeretu. Koma mukalowa mkalasi momwemo akabwera anthu okhala ku chikhirisitu amene amajoina sataniki koma atakhalapo kucha amene amadziwa Bible ndi amakuvundukulira lisoni cha malemba.
ndipo kuthapa zonse asaponyedwa nyanja yacha kumene kudzakhala kulira ndi kuta mukumva madola to akununkhira mmene momo kolezikumbeka mayulo ukwata mukumva ndiye kuti kusankha kwa munthu yekha osati satana ndi kumene kumampanga munthu kuti aina nditenga ndalama kodi numveka ine ndiye kuti uthenga wabwino womuuza munthu zakuti kuli gahena kusataniki ulikonso sabisa zakunamizeni sata sabisa amanena kuti ineyo ndilibe kopita kokaikantuso ndilibe chifana ndipasa mtunda ndicha ndi nyanja ndiyama kupitisa ni kuchivumbuluso chapter number 21 kodi zikumveka zimene hauti ngani imene malide sankhawa ine ndiyiti imene pakuti taonani kumwamba kwacha dziko lapansi lata sopano inetu akatira sopano sakunena liti sakumva wanthu amatimenya mmapewa pa mukumva kulakulu ili mukujimva chibuku ichi akunena kuti kumwamba kwacha ndi dziko lacha ndelangali lidzakhala pa ndiye kuti kulibe ndiye kuti ine kokhala cha ndili kokhala ngati ndiye kuti mukapita ku sataniki ngati kuli chapter chimene satana chimamuopsa alibe so b kapena x kapena follow kapena times kapena geometry amachisiya plain ndi kusowa choyikapo ndi Revelation chapter number 21 hama kumenya ndi pachifuwa tsiku lina akutitenga akuti tiyeni mukayendere matauno ndikuyamba kuyenda Singapore Addis Ababa kuyenda matauni otchuka kuti matauni onsewa adzatani amenewa adzatha chifukwa kuli mzinda umodzi wokha chapter 21 umene ukuta ndipo Yerusalemu watsopano adzatsika ndiye ngati adzatsika adzakhala pati Singapore idzakhala ili ku Amsterdam alinkokhala ana Mulungu choipa chimachoka kuti chimachoka kukusankha kumene munthu wasankha kodi zikumveka zimene amen mpingo kusankha kumene wasankha muchiwerengero cha anthu amene ine ndidaonapo akuthawa ku chipembedzo cha satana anthu 24 sindatchula achuluka kodi zikumveka zimenezi ningokuwuzani zimene zinachitika ku chipembedzo cha satana kuli tima agent ting'ono taku primary timene timayenda ndi uthenga opita mmakombo kapena mmasukulu kapena mamidzimu timagulupu tosiyanasiyana ndikumakabonitsa zokoma zakusataniki kodi zikumveka zimene kuwonjezera pamenepo anathandizira kutsegula channel Nigerian films ndikumakuuza ndikukoma kwamene chipembedzo cha satana chimakomera anthu nkumata ndiye mukalokopeka nkukutengani step number 1 kuti inu mudziwe kuti choipa chikuchoka kwa ndani level 1 amakuuzani kuti pali program zomwe magazi tiyeni mupite mukaona kuti ndifata weniweniyo ndipo ndizoona sakhaladi magazi kodi zikumveka zimene mukachoka level imeneyi mwakwanisa izi ndiye kuti mumasendera mukalowa mkatimu mmalowedwe umangokumbukira kuti pochoka kwathu naima panja pa nyumba ina yake koma kuchoka kwa pamenepo kulowa mkati suziwa ungoziwa tsopano ntchito yatani pano yayambika sizoti tikakumana ku city center iwe kupita ayi kodi zikumveka zimene iwe ngoziwa tsopano ntchito yatani pano yayambika
pantunda ngati pamenepa umayamba kuona chiofesi kapena chinyumba chokongola korido ili tali magesali ngwe patunda koma munthu wakhala wakapambanya kumizi ngati kumeneko polisi kumveka zimezi ndakutako kutenga kokalowa ndikufuna ndikupasani chithunzi kuti choipa chimachoka kwa ndani. Munthu amachita kutani yekha kusankha yekha ngati mmene adasankhira Lucifer lapa unali wabwino iwe muibe mpaka pamene choipa chinapezeka manda unkagona pamyala vuto linali chake nalo kwapati kodi zikumveka namu ndiye mwalowa ukapezeka chinyumba chimenechi zinthu zonse zimene zimachitika mmenemu amakupasa option yakuti usankhe sakakamiza chinthu chokha chimene amangochita ndikukupasa magineti okuchosa umunthu kuchoka pamene uli kuti ulowe pamalo pamene wafikapo koma mmenemu amakuuza akulu ndimeta kuonerani magazi anu akuoneka kuti titakusankhani unsembe kuti muzitibweresera mandoda amadazi to amafuna muzipemphera kwambiri kodi zikuveka pale pemphera kwambiri pale osapanga masere dazi zimelo baso kodi zikuveka zimelo iweyo uzibweresa acha amada akamanena kuti iweyo uzibweresa wamadazi satana yo waona kale kwanuko kuti kula anthu 4 kapena 5 ndacha kusankha sukatani sukavutika njeyo akangotecho wakuuza kuti hoye chabwino ndakuti ndelelo lomwe linoza changu usankhireto achaniwo amadaziwo makosana kuli teknoloji ndi chifukwa nthawi zina mmati nkakhala pa akanema tili nawowa kodi zikumveka zimene masikirini timaonera ine nthawi zina zimandibalalisa kuti sindiliko kuja chifukwa mmene chimabwerera chithunzi cha madazi akwanu wonse wapeza live mmene ukwaonera mtu sima nipanena dazi lake iti lina iti waliona iweyo kuti ukhale ndizi undipezereko ati na iwe ukuona kuti uyo andikazeni waka uyo ni mwana wa chemwali yanga aonda malumi kodi zikumveka zimene chema amayi yangaja kuti ampeze fetereza ndi chifukwa chanda dazi lacha ndiliti mwati dazi limakalo panda makopi dazi lacha ndiliti ndi ilolo iyo ndiyo umaona kuti ineyo sindikufunika anthu amene mukuona kusankha ndiye kuti kusankha kulipo ngakhale kuchipembedzo cha satana sizonse zimene zimachitika mokakamiza amakupasa kusankha Bible likufunsa inenso ndikufunsa choipa chapezeka bwanji mweyo ndikusankha kwako kodi zikumveka zimene ndiye anthu ndinawo pano 28 wa anakana kodi zikumveka zimene ineyo uyo ndi kazeni uyo ndi uje uyo ndi amenewa ndi amene ali mtima nyumba tamalata kwathu nthawi yachimanga ya mvula ya njala amathamangira mtima nyumba tati ta amenewa amagawa chimanga pakwathu ine zimene zocha ngati ndi choncho ine zimene zocha amakuuza kuti ndiye ndikupengetsa anthu 28 wananena kuti ife zimene zocha ngati ndikupenga ndita kodi ali misala ngati 28 poti follow alipo ndimapeza so town kukuma na suti maseka bwanja ta bwanja akuti man nangochoka chota kodi zikumvera anasankha kusatumikira satana anthu 28 wa ndipo iwowo ananena kuti kuli bwino iwe satana ndi anzakowa munomwe ine undipe koma zopereka anthu 4 amadaziwa ine cha ine ayi kodi zikumveka zimenezi ndi amata
amayamba kubweretsa mfundo zokuopseza pamene ndimanenera kuti tinkatumikira kape kaya ndikape yeuja mwana jenda kape kopya zina mango opseza sakaniso sapangaso kupanga komwe ni matero kuti anainu msamawope ngakala akuopsezeni kuti tikupha uphema yako munene kuti sindiwapa inuso sakuta nini sakuphani ife tili moyo bwa sukalamba uko tamangira umeta ubisa imfika zambiri mbiri mutu kolezi muveka ana Mulungu choipa chachoka kuti ndikutani kwanu ndikusankha ine ni matero kuti chisankho ndi chaulere masana munthu ali ndi mwayi otani pano kusankha kukhala woipa kapena kukhala wacha satana ali padera sizikumkhuza zimenezo kodi ndimveka ine ngani tikukambirana lero pano satana sikuta anyamata amenewa ndiye ndikumkumbukira mkulu wina amene ndi alipo akumuuza kuti akulu ndi ankamulozera mkulu wina anatisiya ndi bulutu mkulu amene koma mukapita mtauni wa bibi mukapeza kuti kuli malest house acha otchuka kwambiri amatchuka ndi boma amene amatila mangochi ndi amati mangochi chakuti kodi zikumveka zimenezi ndi akumuuza kuti wamuona mkulu amene ye waziona zonse wazipezazi anagula matraki tsiku limenelo siku limodzi ndikupeza matraki 26 siku ja limodzi aliwamuona uye ukhala ndi matraki anga 26 koma tsopano chikuvuta pa walo watu pamenepo chikuvuta pa inu lero kuti mpeze mwayi muli ndi ziwanda ziwiri zimene zimakusakasaka ndiye ndikufuna kuti muphechani adavumira nsanga kuti ndiphacha nazi zimene ndetitsana nazo basi adobwanyira ziwanda ziwirizo kamwena kake koyamba ndikachiwiri ndiye ziwanda ziwiri zokatanizo abwera pakanema ine ndikungoyang'ana ndiye ziwanda ziwiri anakana kuti naine ngati ndi zimene zindatani kusankha na Mulungu mumasankha nokha satana alibe chikwapu chilichonse chochimisira nda kulakulu nsiyeni zanu amweti kuohowana ndinuyo mwambwambwana ndinuyo satana musamangonna mizira tangombwambwana toka ulatupa ameni mpingo tatenta yese masanano amene tikoza kupanga chani chisankho kusankha musankha kutani kodi zikumveka zimenezi ana Mulungu palibe chinthu champhamvu kwambiri ngati kusankha ngani imene inkade malankhula ayayi ali pati ali pomwepo akanalinda kuti ezona tidali mu nthawi imene tidagwidwa ukapolo wa ngongole kuchoka pa ngongole ina kupita pacha pa ngongole ina kodi zikumveka zimene kufika pa khomo timakumana njira atabereka nda abereka mwana kalipo soka sikana kake kalipo pano akabereka kahatifa timakumana panjira wina kupita huko kulemphera kulankhulana mphamvu yangongole koma tsiku lina ndinati mwana isisandija fansi tipange bwanji akuti aineso ndili mmawu inu musananene ndiyambe ndi amunanga tisaza ngongolenso ine ndikuti nalenso nkhani yake inaliti ukuona nthawi ya ukwati ikupezeka simuna ngongola tinu mabaji banja ukwati tu umasokonekera ine wanga umasokonekera ndija ngati wagonera chimwe nako ka
mtima ukuthawa ndija chisangalalo ndi mtendereso wacha ndiye tinasankha kuti sazataniso tisangongoleso. Ana Mulungu, kusankha kuli ndi mphamvu. Zomwezo zimene tinkavutikira kuti tikangongolezo lero Mulungu amatipasa zopanda kungongola. Kusankha kwanu ndi kumene kukupangeni inuyo kukhala mfulu wa machimo amene muli nawo lero, osati satana koma kuta chinachoka kuti choipa pakuti angakhala m'minda moja munda mwaide ndiakuti ngakhale pamnyala mata amagondo. Akulu amenewa anasankha ndi akunena kuti akulu ngati ulemerero wake uli woti ndipe ana ngati awiriwa, ine zimene ndakana. Ndiye mmene amanena kuti ndakana. Tsiku limenelo kunali akulu amenewo ndankhanza kwambiri. Mzipembedzo za satana, mmalimana achipembedzo cha satana mumakhala anthu ankhanza. Kodi zikumveka zimene? Anthu acha amakhala cha ankhanza. Chifukwa kuti ine ndidziwe kuti anthu amene amakhala ankhanza, mkulu wina anachita kubwera nawo ali ndi moyo mpaka lero, ndipo kuti achule pano zochititsa manyazi. Kodi zikumveka zimenezi? Kodi zikumveka zimenezi? Chifukwa inuyo mulipa. Kodi zikumveka zimenezi? Awandauza bombaliza mukumane nita amene wa mutu wache ndatali. Kodi zikumveka zimene? Anabwera nako kantsikana mmene ansembe achikazi achipembedzo cha satana amalandira. Mkulu misozi akuta akulira, mkazi amusiya kugali moto, akutenga kamwana kuta kupereka. Mmene amabwera makosanawa kuzafika apa mwanaja alibe. Anango abweresera kachitambaya ka white kama gasi, ndikuauza kuti kameneka muzika ika mchisaka mukamala suzumira muzikapeza moja ndalama. Kodi zikupeka zimene? Anatuluka nkaja asiya mwana akutuluka mchitambaya chokhala mmagazi sathera pati. Sono kuphaka mwana kamoyo mukukaniza kuti ni munthu ndatu anye ndamasewera. Ndi akulu amenewa adawapasa chimbama atanena kuti ine kuphana cha mumenyedwa ulere. Kodi zikumveka zanamu? Chimene ndikuyesera kuyika monkhani imene imulaliki munchanya ndikufuna ndikupaseni chithunzi chakuti kusankha ndiye chinsinsi cha chipambano cholowera mufumu wa Mulungu. Amen. Ndipo lero mudziwe kuti ngakhale akuchipembedzo cha satana amatha kutuluka chipembedzocho chifukwa chisankho. Satana sakakamiza, amapereka somwayi woti munthu atani. Chifukwa chake pano pali funso kuti ndiye kuli choipa chimachoka kwa ndani? Inuyo. Kodi zikumveka zimene? Satana ndiweyo. Sakumva wanthu chichewa chikuvuta ndikuva. Inuyo ndiyenda maganizo ndi dingaliro zota. Kodi zikumveka zimene? Munamva pa Genesis amatija chapter number 6 Mulungu anaona kuti dingaliro zacha akunchula satana akutija. Ameni mpingo. Kodi simungalole masana wano kuti muchose ubongo wakaganizidwe koyipa muziganiza ndi kusankha mwakufuna kwa chifuniro cha Mulungu. Chimampangisa munthu kuti azisankha bwino ncha munthuyo akhale bwenzi wa Baibulo. Amen. Chifukwa umu ndi mmene mumakhala statement yonse ya chikhalidwe cha munthu kuti akhale bwenzi la Mulungu. Amen mpingo.
sono chimavuta nchakuti ku dziko lapansi lino takhala tikuyenderadi masystem. Munamva akulu angachi apa amati masystem angati 7. Lero tipa system namba cha imene ni system ya democracy. Ameni pingu. Ndiye mkati mwa masystem onsewa chipangizo chapamwamba kwambiri chimene chathandiza masystem onsewa ndi sukulu. Mwatizi ndi chani? Ndi sukulu. Ana Mulungu ndikuuzeni chilungamo pano, ngati unyinji wa anthu uti ukalowe ku gahena ndi sukulu. Sukulu yathandizira kwambiri kuti munthu asaope Mulungu, kuti munthu apange zisankho zolakwika. Sukulu yathandizira cha komanso satana walowa kwambiri kuseli kwa sukulu ndi kusokoneza mpaka masystem onsewa amangomulondola munthu. Mmene lero ife tikubereka vana kuwaberekera pa ulamuliro wa nambala 7 wa democracy. Sukulu ija sopano yatengeratu ulamuliro wonse. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi mmene nyumba sopano mulibe mzimayi, nonse ndi amayi. Kodi zikumveka zimenezi? Nyumba sopano mulibe abambo, nonse ndi nda. Kodi zikumveka zimenezi? Ikuchita zimenezi ndi chani? Sukulu. Ikumpanga mwana wa standard 5 kuziwa ndendende. Mukamata iyaye akuchokera ku Queens ati nakagula kamwana, ukaona kamwana ka standard 5 kuzungulira kuseli kukatenga kapu ya mazuku kakuseka la ukagula mwana. Akagula kuti ndiye mwagula zingati iwe kusowa chota sukulu. Kodi zikumveka zimene? Ana Mulungu ndimatero kuti kusankha m'masiku a democracy ngati ano zathandizira chitukuko chimene chilipochi kuti munthu alephere kusankha chilungamo ndi ambiri tikusankha kuchimwa. Kuti tichite suit environment ya zochitika za nthawi ya pansi pano. Satana wangochulusa zochitachita kuti kusankha kwathu tiziona kuti zimenezi ndiye mtendere, koma tikutaya chifuniro cha Mulungu. Mpingo wa Mulungu mundilole masana wano kuti inu mukhale mukuganizira mosama kwambiri. Kodi choipa chidachoka kuti? Bible likuti mpaka pamene choipa chidapezeka mwanda mwa ife. Chapezeka liti? Satana tsopano amabwera pakati pa anthu ochimwa kuzasunga malekodi. Kodi zikumveka zimene? Mukoza kukhumudwa inu lero. Satana akukukumbutsani tsiku limene choipa chidalowa mwanda mwa inu. Chifukwa amachita kutani? Kukankhizira kuchokera pa zisankho zanu. Ndi amangodziwa kuti kusankhawa adasankha pa 5 September kuti akhale oda oyipa. Amen. So ngati mukudziwa tsiku limene kuyipa kwanu kudayamba muli ndi mwayi, koma ambiri ife ngakhale tsiku limene tidayamba kukhala oyipa sitilita tinayiwala kalekale. Timangopita basi chiyambi chakuyipa kwathu sitichita. Amainga abambo muzidziwa chiyambi chakutani kwanu chakuyipa kwanu kuti kodi unali mtendere kapena ali mavuto. Munayamba kuchimwa chifukwa chani? Chifukwa mtendere umachimwisa cha anthu. Kodi zikumveka zimenezi? Mukapita kwa nzathu olemera kwambiri, mungontenga Bill Gates amene ndi wodziwika kuti ndi wotani kwambiri, ndi olemera kwambiri. Mumve mbiri yake, mupeza kuti ndi munthu basi wotanapanga school business nkuyamba nomo. Koma mmene chuma chinachuluka anazisankhira yekha kukhala mulungu wa anthu onse pansi pa nthaka chifukwa cha ndalama zake. Ndikusankha kuti iyeyo adziyenda pamodzi ndi chifuniro cha Satana ndi kumapereka mauthenga amene Satana akumpatsa. Wapereka kuja
anachita kutani? Kusankha. Amen. Ndimatero masana wano, kodi mungamusankhe Mulungu ndi kusiya chisankho chimene mukuyendera lerochi. Lero mupange chisankho chosankha Mulungu. Vuto la zisankho zimene tili nazo limapangisa kuti ifeyo tiziziona tokha abwino, ndipo sitimavomereza kuti ndife anthu ochimwa. Amen mpingo. Anthu ake amakhala osamva, odzikira okha kuchani kumbuyo kuti ali abwino. Koma ndikufuna ndifunse kuti kodi choyipa kuti inu mukhale mmene mulilimo, kuyipa kwanu kudayamba liti? Koma pambuyo pa funso limeneli masana wano pali nkhawa yayikulu kwambiri, ndiyo yakuti ndimafuna ntasiya kuchimwa koma ndimalephera. Kodi zikumvekazi? Ndimafuna ntasiya kuta koma ndimata, ndipo kulephera kumeneko ndi kumene Mulungu anakuona kuti azibweresa Yesu ku dziko lapansi, chifukwa pawekha munthu sungathe kusiya chimo. Amen mpingo. Pawekha munthu susiya ndakuti chisankho ndi kusankha chifuniro cha Yesu Kristu, ndi kumusankha Yesu kuti akhale mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako. Pamenepo mukwanisa kusiya machimo. Chifukwa chake ncha mukansankha Yesu, mumve kuchokera kwa ine ex satanist. Amen mpingo. Mukansankha Yesu, pamene pakuchitika mpikisano kapena pamene pakuchitika chandamale cha kusankha choyipa kapena chifukwa chakuti inuyo mwantenga Yesu, amakupangani kava ndi kupanga separate choyipacho, amachitalikitsa. Nthawi zonse mumagala ndi ganizo loyamba kuti ndisankha kuchita chabwino. Now, Satana akabwera ndi munthu amene wapanga chisankho choyenda ndi Yesu, amalephera kubweresa maganizo okongolesa chisankho cholakwika, chifukwa pamakhala kuti pali distance pakati pa iwe ndi Satana uja. Amen mpingo. Kotero kuti chifuniro chakuchita bwino tsopano chimayamba kutheka bwino inuyo mukakhala pamaso pa Yesu. Kodi ndinokonzeka kumulandira Yesu? Amen. Amen mpingo. Amen mpingo. Ine ndikudziwa kuti ndakhala oyipa kwa nthawi yayitali, ndipo kuyipa kwangaku kumachoka kwa ndani. Ndazindikira lero kuti ndimene ine ndimasankhira. Amen. Ndiye ku nkhondo ya kuchisankho sitimapita tokha, timatenga Yesu kuti akatithandize kusankha. Amen mpingo. Mukapita nokha kukusankha mumafuira. Kodi zikumveka zimenezi? Ndikukumbuseni, munalowako mashopu amwenye, munalowa ntazina mukalowa muzitembenuka nsanga kuyang'ana pa feremu apo, muzaona pali kambali ntazina kamakhala ka golide ndi pamalembedwa malemba. Kodi zikumveka ere? Koma mukachita mwayi kutembenukanso nthawi zina mupeza kuti palibe malembawo koma pali tsamba lowuma. Mukachita kuti iwo sanasamale mumapeza kuti pali kapepa kamene kamatchedwa kuti talazimu, kamakhala kakuyenda chonchi. Kodi zikumveka ere? Kameneka ndi chinthu chimene chili choopsa kwambiri pa miyoyo ya anthu osapemphera. Mukamamva kuti munthu mtauni amabalalika ndi zimene. Kodi zikumveka zimene? Iweyo ponyamuka umapita kokagula mchere. Kodi zikumveka zimene? Ndi thumba la soya pieces, mayangana soya otupa kunyumba. Kodi zikumveka zimene? Koma network ya ziwanda zamwitano
zimakasokoneza kusankha kumene umati usankhe mtauni muja. Ndio umakabalalika m'malo mwake, m'malo mwakuti umapita kokagula nsalu, umakabwera ulusi na zingano tena. Kodi zikumveka zimwe? Kodi inu simunaenda mwaonapo kuti mwalowa mtauni mukagula chinthu koma mwagula chinthu chimene simafuna? Komanso mwachidule munthu aliyense akangolowa mtauni kawu munthu kake kamatani ndithu, kamasintha, kamatayika ndithu. Kodi zikumveka zimene? Amen. Ngati uli wofasa ukangolano masungona patunda ndabusa atu koma mwaona akuti kuchangamuka. Ali town abusa mukuchangamuka chochi inu abusa ofasa gani mziwanda zina zache za tauni zachangamusa zache basi huwa unachochamu abisa tu akulucheko kuyangana konduko atangabe zonama amakhala kuti abalalika. Kodi ndunena hivi hana Mulungu. Ndichifukwa chake pakufunika ife ametikupanga chisankho kwa Mulungu tikale okonda kupemphera kuti mapemphero azititeteza pakupanga zisankho zathu. Amen mpiko. Lero wena kukwatira kanambala 4 chifukwa kamasankha samasankha oka. Satana amathandiza kusankha. Ine ndikupemphera kuti ananga Mulungu awathandize kusankha. Faka panda wathandiza Mulungu akwatira nanzisidi ngatibisa ngati atengedwa nzisere kwete. Inu mukufuna chana atengedwe nzisere kwete? Kapemphere vokuli zisere kwete already prepared ni Satana wazikoza kale zoti zitenga chanano zisere kwete. Kodi zikumveka zimene? Chikamabwera pakomopo uonera kabudula kuti mwana wanga atenga na chisere kwete. Kodi zikumveka zimene? Kabudula wafedede ukuni ntunduwina ukusandicha. Ndachita soka mwana wanga atenga na chisere kwete. Tipemphere kuti anatu asatenga na chani pano nzisere kwete. Ngati mmene mnachitira inu fomunalulowa lero nzimenezi mpaka mmene mmabwera kuchalichi mukununkha mowa koma omwe amunani mnachikununkhira kachaso mpaka iweye kudayika ngati perfume mfungo la kachaso ukamabwera kuchalichi iweso kununkhacha anatenga nacha chifukwa chisankho chinavuta. Amen mpingo. Osango ndamizira Satana kwinda nkutani nkusankha. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Ana akazi ndasungwana amisinkhuku. Amen. Pangisani maphunziro ndizakuuze ni mtundu waziwanda zimene zimakukwatiwitsa ni nzisere kwete. Kodi zikumveka zimenezi? Mtundu umenewu amaucha kuti solo ya mano. Ndiye mukapanda uchula bwino mukona kungoti Solomon. Kodi zikumveka zimene? Umabwera pa 8 years kuzayamba kusonkoniza mukamafika 12 years wapanga kale capture maganizo osachani amwana pamenepo kusankha kuntaka kumvuta. Kodi zikumveka zimene? Ine tsiku lina ndikumuitana mwana wanga Nyamata ndikumuza kuti amwene khalani apa ndipemphererani. Inu kusankha kumakuta nini? Kumakuvuta. Kungocheza nizacho wa CCP apita kuchale chija CCP akangocheza ni waziyo mukapeza nakampeza kwa tambalale alipakati pazioni bwanji mani Osman akuti ndizanga kusankha nazo oho akulu walinja tsiku limenelo ni uchoka mtauni ndiye ndikuyenda kwa pasi
ndampeza ali pa geti ya mtima woyera palichi chapalilongekero zapo ndoti amweni bwanji kuti mudikira akuti mzanga amapemphera uko ndiye wandiuza kuti tikumane ndi ansembe kuti inenso andilembe kuti inenso ndizakhale wacha inu komawa kusankha koma kota Solomon ndaizina Solomon amene akhoza kuvutisa Zimbabwe kusankha koma kota kolakwika. Ana Mulungu masanano timpemphe Mulungu tiyambe kuyika pa ndandanda mmene tinata timasankhira. Mwana wanga amazunzika ngatali ndawu yene mazani upeza wamangaja uzangozodo ndo akucheza ndisa akucheza ndisa kupeka zimene ndo akucheza ndijani tundazi umona pakhomo palibe bwanja kuti nali kuphiri kubunda ndo akucheza ndi Isaac wakalabu sala koma kusalira anzake alibe chani iyeyo akapeza kwa kumwamu wa mamweja ndi munthu amene ndi akubweza nailo kuti wanimenya kofi mwenye bwanja kuti ndili ndi anzanga wenda wakeso kukuje niku ndi anandituma kuti ndikagulise madiraki ndi ndangolowa kumpanda kubasa mwenye ngofikira kundigwira pakusi mufatu alibe chani mwanayo kodi zikupeka zimenezi kodi muli ndi ana achoncho. Ana Mulungu masana wano timulole Mulungu alowererepo pakhani yathu. Ameni mpingo. Mulungu atanipo pano ndizothekaso kuti azimayi ena amapangaso zitiso zomwezo alibe chisankho sayang'anira ndalama imene imapezeka pa khomo akakhala ndazawo peza bwino amafuna iwonso akhale ngati wota umaziwira umve kuti akucheza nina chisale osasamba wezi kupeka zwe alibe cha. Ana Mulungu ife ngati ana Mulungu tidziwe kuti kodi choipa chimachokera kuti chimachokera kucha kuchisankho. Ndiye uthenga wa masanano ndiwa kuti kodi ana Mulungu mungalole kuti lero tipeze solution yotesera kusankha kolakwika. Mumulole Mulungu kuti alowe mumtima mwanu molunjika ndi kumika ku ubongo kwanu kuti Ambuye ineyo ndikufuna ndizisankha mota molondo.